Arkadaşlar bugün size yeni yaptığım kümesi göstereceğim. Seyyar bir kümes yaptım. Yazlık. Etrafı kontak plakla telle çevirdik. Maliyeti 0 derecede diyebilirim. Sadece telle. Gerisi kendi imkanlarımızla, evimizde bulunan kontak plaklarla yaptık. Pahalı bir kümese gerek yok. Siz de böyle elinizde kontak plaklarınız varsa siz de yapabilirsiniz. Civcivlerimiz bugün ilk defa toprakla buluştu. Şöyle gösterelim size. Bunlar kendi civcivlerim. Bunlar mahsul içerisinde çıkarttım arkadaşlar. Kendi araçlarıma ait, kendi makinemden çıkardığım civcivler. İlk kez dışarıya çıktı. Biraz da haliyle seslenmede hava da soğuk. Akşamleyin bunun üzerine güzel bir çadır örteceğim. Üşümemeleri için. İçeride sıcak olunca da haliyle dışarı soğuk. Hastalanmamalar için, kanlı ishal olmamalar için üstüne güzelce çadırlarımızdan var. Hem üstüne çadır, bir üstüne de koyacağım. Naylon koyacağım. Bugün yağış var. Civcivlerimiz genelde onlardan da bahsedelim. Anaçlarımızdan dedik. Kendi yavrularımız. Verim olarak da güzel verimleri var maşallah. 5 tava bir tane horoz koyunca da döl verimi de daha güzel oluyor. Kendiniz yapacak iseniz anaçları kesinlikle elinizde bulundurun. Kendi civcivinizi, kendi yumurtanızı, kendi tavuğunuzu üretebilirsiniz. Eğer ticari yapmayı düşünüyorsanız bunları yapın. Bu işte para var mı diye soran arkadaşlar özellikle çok soruyorlar. Bu işte para var mı? Kendi tavuğunuz, anaçlarınız diyelim. Kendi makineniz olursa para var. Mesela bütçeniz yoksa ilk önce tavuktan başlayın. Civcivler. Sonra tavuğa dönüşür bu, büyür. Sezon sonunda genelde kış aylarında makine fiyatları daha da düşüyor. Yazdan anaçlarınızı yaparsanız kışında makinenizi alırsınız. Hem o zaman maddi anlamda pek zorluk çekmezsiniz. Ama ikisini bir arada yaparız derseniz o biraz zor. Artı bu kendini özellikle kendi yapacak olan arkadaşlarımıza önemli şunu söyleyeyim. Yemini kendiniz tedarik edin. Harman zamanlarında alma imkanınız varsa harman zamanında alın. Buğdayınızı, arpanızı güzelce kırdırın. Kışa hazırlık. Bugün bir mısır almaya kalkarsanız 1 lira 50 kuruş. Ama harman zamanı alırsanız 80-90 kuruş o civarlarda. Aşağı yukarı yarı yarıya bir kar elde etmiş olursunuz. Bu karlı iş yapmak isterseniz bunları yapmanız lazım. O zaman ortaya ne kadar karlı bir ürün aldınız ortaya çıkar. Ama her şeyi dışarıdan alırsan yumurtayı, yemeği bunlar sizin külfetli olur. Satarken de karınız biraz düşer. Ben genelde ne alıyorum? Vitaminler alıyorum. Aşılarını dışarıdan alıyorum. Biraz da civciv büyütme yemi alıyorum. Ama %80 kendi yaptığımız yemlerden, mısır unundan, buğday kırığından, onlardan veriyorum. Bunlar gayet yiyebiliyorlar. Büyüdüler. Bunların küçük olmayınca kendi yeme vermeye bir ihtiyaç yok. Arkadaşlar size bugünlük bu kadar. Yaptığımız kümesi paylaşmak istedim. Civcivleri paylaşmak istedim. Bizi takip etmeye devam edin. Beğeni yapmayı da kesinlikle unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Tekrar başka bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.